थाजगी मंगालदना आलंबा मालेमसे ngasidi imam mamkre lord ki yauna lot libra uhaningdrabra kanadasu pumbang daraba mai thongda kanghaningdrabra kanadasu adubu nangi mai thongda tariba inotogi marungda tariba chainado ai ururi namhangda lepga ai leiri haining adubu thamoida marul lolabasu चिंबांग मरोल ठोपंगम थी थौना फन हाइनिंगबने वागन नंगीदम आई लेरे हाइन अदु पांगदब अमगुम ओय दुबा ठोपंगम थी